كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана نواقض الوضوء аьлла дакъа ду вай дуьйцуш долу, ламаз дохош долу хӀуманашах лаьцна. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، Анас бин Маликах дийцина, цо элира: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم على عهده، элчан замангахь элчан сахьабаш хуьлура, ينتظرون العشاء، пхьуьйра ламазе хьоьжуш хан хиллалц, حتى تخفق رؤوسهم، шайн хьоьжуш болчу набарна таро лоций кортош вахтахь цара шайн. То есть набар тар, тӀаккха цу наб, полностью наб кхетта боцурахь, набар таро лоций кортош иштта вахьадоьлхуш хуьлура церан. ثم يصلون، цул тӀаьхьа ламаз оьцура цара, ламаз дора цара, ولا يتوضؤون، ламаз ца оьцуш, ламаз ца оьцура цара. Иза Абу Давуда схьадийцина, Даракъутнис сахьихь ду аьлла иза. ТӀаккха ламаз, хӀара хьадис далор бахьана хӀун ду, ламаз карара доккхуш долу хӀуманах ду наб. Я ша и ламаз карара доккхуш долу хӀума, я наб ю иза, я дуьхьал مظنة الحدث олу, и наб яра ламаз карара дала хила тарлуш долу хӀума и долун дела, масалан, хийла наб кхетта волу стага цхьаволчун ламаз карара ца дала йиш ма яй, مظنة الحدث ю иза, то есть и ламаз карара дала йиш йолуш йолу агӀо ю иза. Цхьаболчара ша и наб ю аьлла, и ламаз дохош лоруш ду аьлла, ша и наб хилар. على كل حال, вайн коьртаниг, вайна оьшуш дерг хӀун ду хьадисехь, наб еш волу стаг, наб кхетта волу стаг, цунна ламаз духуш хилар гойту общий. ХӀокху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду вайна, цу набарх исключение ю. Юккъера ша йолу наб яц ламаз дохош. И муьлха наб яц ламаз ца дохош ерг, цигахь Ӏелимнехан дукха разногласиш ю, бархӀ акъвал, къовл ду Ӏелимнехан цу хьокъехь. Делахь вай гӀардаьлларг хьахор ду. Ӏелимнах баха, цхьаболу Ӏелимнаха ШафиӀи мазхӀабехь бу, нагахь санна стаг дикка шен хӀара, дикка ваххий валахь, агӀор дӀатевжина а воцуш, я разваьлла а воцуш, тӀаккха и дикка ваххийна валахь, хӀаваъ цунна арадер доцчу агӀора, иштта и хиъна валахь, тӀаккха ламаз карара дер дац цунна аьлла, эцу набаро. Цхьаболу Ӏелимнаха хӀун баха, нагахь санна نوم يسير, кӀезиг йолуш йолу наб ю иза. И хӀун наб ю хьуна аьлча, шен ламаз тӀе карара даьлча, и карара даьллий хуур долуш йолу наб ю иза. Хуьлу-кх цхьаволчу хенахь стаг, уллехь волчо дуьйцуш дерг а хеза цунна, цхьа наггахь, цхьа иштта корта, масалан, вахтахь бай, я полностью наб кхетта а ца хуьлу иза, я полностью наб кхетаза а ца хуьлу иза. Эцу юккъехь хуьлу-кх иштта набар тар оза вай. Иштта хьал ду иза аьлла. Амма нагахь санна эцу стагана наб кхеттехь, шена гондахь долуш долу, хьийзаш долу хӀума а ца хууш, иштта долчу хьолехь тӀаккха ламаз карара долуш ду аьлла. ТӀаккха ламаз карара долуш ду, тӀаккха цу ламаз юха эца деза аьлла. Амма нагахь санна, сахьабаш санна, иштта вахха уьшна а болуш, полностью наб кхетта а боцуш, масалан, полностью наб кхетта волу стаг, бекъ корта олле ма ца Ӏай, дӀатевжий хуьлу, агӀор волий хуьлу. ХӀокху хьадисо а гойту аьлла цхьаболу Ӏелимнаха. Царна просто жимма наб озийна хуьлуш хилла царна. Жимма наб озийча стагана, эцу набарна дукха кӀорге чу мел воцу, гондахь долуш долу хӀума хаалуш, тӀаккха шен ламаз карара даьлча, и карара даьллий хаалур долуш волчу агӀор цунна и наб ялахь, и набар тар хиллехь, тӀаккха цунна ламаз карара ца долу аьлла, то есть نوم يسير олу цунна, кӀезиг йолу наб олий. ТӀаккха иштта хьал ду цу хьокъехь дерг. А вуьш стаг нагахь санна наб кхетта, эцу набарна чу веллехь, всё, ламаз карара даьлла лоруш ду цунна, ламаз юха эца деза цо. Иштта нагахь санна стага шен хьекъалера ваьлча иза, масалан, я хьерваьлла хуьлийла иза, ша лелийнарг хӀун ду а ца хууш, я кхетам чуьра волийла иза, тӀаккха я къаркъанца, масалан, вех хуьлийла иза, къаркъа хуьлийла цу менлаг, я муьлхха а вахош волу хӀума, я, масалан, маха тоьхна, масалан, иза наркоз елли цунна, масалан, я цхьа молха мелла коьрта, масалан, хьекъал дӀадели цунна, я вахьа вуьйжи иза, я наб кхийти цунна. И цо ша долу эцу хьолехь ламаз духуш ду цунна. И дукха Ӏийнехь, и кӀезга Ӏийнехь. Нававис боху, и дукха Ӏийнехь, и кӀезга Ӏийнехь, и дикка нийсвелла вахьа хиъна хиллехь а, тӀаккха мелла а нийса валанза я агӀонза тевжина волуш и хиъна хиллехь а. Ламаз карара долуш ду цунна боху, цундела иштта долчу хьолашкахь, масалан, стагана наркоз ели, я, масалан, кхетам чуьра ваьлла вахьа вуьйжи, и мел кӀезга Ӏийнехь а боху, йо, и самаваьлчи, ламаз эца деза цо. وعن عائشة رضي الله عنها, Ӏаишатера дийцина, قالت, цо элира: جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ФатӀима йира, Абу Хьубайши йоӀ. فقالت, цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إني امرأة أستحاض فلا أطهر. ХӀай Делан элча, шена цӀий оьху, дӀа а ца долуш, цӀан ца луш и цӀих ша, أفأدع الصلاة, ламаз дита деза ша? То есть хьайда а ду, иза зударшна хӀора баттахь хуьлуш дерг ду, истихьада а ду, иза цул совнах оьхуш долу цӀий ду, муьлхха а шайн цхьа кхечу бахьанашца, я лазар далахь, я муха далахь, наггахь шайтӀано дойца иза, тӀаккха элчано ма-аллара: ركضة من الشيطان, или ركضة الشيطان аьлла. Иза шайтӀано деш ду иза, ламаз хӀума, масалан, цунна ца дайта, тӀаккха цунна васвасача хилайта. ТӀаккха я муьлхха а цхьа кхин бахьана хила йиш йолуш ду, то есть хьайд ду, истихьада а ду. Делахь иза зудчунна, ФатӀима бинт Аби Хьубайш, муьлхха а цӀий цунах ламаз дита дезаш санна, хьайд долуш санна, хьал ду моьттуш, цундела хаьттина цо элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано элира: لا، إنما ذلك عرق وليس بحيض, аьлла. ХӀан-хӀа, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хьайд долуш догӀуш долу цӀий дац иза, аьлла. Иза мелхо дег пхенашкара оьхуш долу цӀий ду иза, аьлла. Иза хьайд дац иза, иза муьлхха, иза кхин цӀий ду. Дег пхенашкара оьхуш долу цӀий ду иза, аьлла. ТӀаккха, وليس بحيض, иза хьайд дац, аьлла. فإذا أقبلت حيضتك فدعي الصلاة. Хьайн хьайд доладелчи, тӀаккха ламаз дита. То есть хьайд долчу хенахь ламаз деш дац зударша. وإذا أدبرت, и хьайд дӀадаьлчи, فاغسلي عنك الدم, тӀаккха хьайд дӀадаьлчул тӀаьхьа цӀий дӀа а даккхий, цул тӀаьхьа лийча а лийчий, ثم صلي, цул тӀаьхьа ламаз де. وللبخاري, Бухари риваятехь деана: ثم توضئي لكل صلاة. Иза истихьада, хьайд доцуш, вуьш догӀуш долу цӀий долчу хенахь, хӀора ламазна ламаз оьцуш, ламаз де аьлла. ХӀора ламазна ламаз оьцуш, ламаз де аьлла. Ткъа хӀокху хьадисо гойту вайна зударшна шайн баттахь догӀуш долу цӀийнал совдаьлла догӀуш долу цӀий, истихьада олу цу цӀийнах, иштта цӀий диъчи, цо ламаз дохош хилар. Эцу ламаз иштта и хьал долуш йолу зуда, цо хӀора шен ламазна ламаз оьцуш ламаз дан деза. ХӀора ламазна шен ламаз оьцуш ламаз дан деза цо. Цунна далил хӀара вай хьадис ду. توضئي لكل صلاة. Ламаз эца хӀора ламазна аьлла. Бухарис хьадийцина ду хӀара хьадис. Масалан, делкъа ламаз дан лууш ю. Делкъа ламаз хан хилчи, ламаз эцна, ламаз дийр ду цо. Делкъа ламаз хан хилале ламаз эцна, ламаз дийр дац. Делкъа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, малхбуза ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, маьркӀажа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, иза шен ламаз оьцуш, хӀора ламаз хан ламаз оьцуш, ламаз дийр ду цо. Ткъа цу ламаз, и хьайд, истихьада, цаьршинна юкъахь башхалла хьайд дуьйцучу дакъангахь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, далаза дийна дисса. Доцца хьахийчи, масалан, хӀора зудчун шен-шен Ӏадат хуьлу баттахь, и ламаз дан ца мегаш йолу хан йолуш. Цхьайолчун ялх де, цхьайолчун ворхӀ де. Иза дукха хьолехь лелаш дерг ду боху Ӏелим наха жайнешкахь. ТӀаккха я, масалан, 10 де хилийта, я ворхӀ де. Масалан, хӀора шарахь я хӀора баттахь шен иштта хан йолуш йолу, ворхӀ дийнал совдаьлла кхин а, масалан, и цӀий догӀуш хилча, 8, 9, 10, 11, 12 де дӀадели. И совдаьлла догӀуш дерг цунна Ӏадатал а, иза дамул истихьадах ду. То есть иза, и цӀий хьайд дац иза, цундела и цӀий дӀа а доккхуша, хӀора ламазанна ламаз оьцуша, ламаз дан деза цо. Хьайд долчу хенахь ламаз деш дац, марха а кхобуш дац. ТӀаккха хьайд дӀадаьлчи, ламазаш тӀедан ца деза цо доькъуш, амма марха тӀекхаба деза цо. И цхьаъ ду. ШолгӀа нагахь санна, иштта цхьаъ ду. ШолгӀа и дамул истихьада, то есть шен цхьа цамгарца муьлхха бахьанца догӀуш долу и цӀий а, дамул хьайд, вуьшта шен хьайд долуш баттахь догӀуш долу цӀий, цаьршинна юккъехь кхин башхалла шина, масалан, дамул хьайд, иза мелла дукха долуша ду боху, важа иштта дац. ТӀаккха дамул истихьада олуш дерг, иза иштта дац. Иштта, масалан, дукха Ӏаьржа долуш ду, хьайд долуш долу цӀий, хӀара вуьш шен цхьа Ӏадатал тӀехдаьлла и догӀуш долу, баттахь шен долчу Ӏадатал тӀехдаьлла деношкахь догӀуш долу цӀий, иза иштта дац. То есть иза цӀечу басахь ду, амма Ӏаьржачу басахь доцуша ду. Ӏаьржа бос берг иза хьайдан цӀийнан хуьлу боху, Ӏаьржа бос болуш. Иштта чӀогӀа хьожа, боьха йолуш хуьлу боху хьайдан долуш долу цӀий, а важа истихьада, иза иштта ца хуьлу. ТӀаккха Ибн Ӏусаймис боху тахана, кхин йолу билгало тӀетоьхна эцу шина цӀийнан юккъехь Ӏелим наха, то есть тахана болу лоьраша, иза хьайдах долуш долу цӀий, иза дата ца ло, а важа цӀий, и дамул истихьада, иза датало аьлла, даталуш хуьлу аьлла. ТӀаккха иштта нагахь санна, иштта эцу башхаллица къасто йиш ю иза, и цӀий. И нагахь санна шен Ӏадат доцуш йолу зуда ю иза. Масалан, хӀора шен цхьа баттахь цхьа билгал Ӏадат доцуш я хӀинцца, масалан, цӀий долийла йолуш йолу зуда, цунна хьал ду иза. Эца билгалонаш царна къастор ду цо иза. Амма шен Ӏадат долуш йолу зуда, цунна аттаниг хӀун ду боху Ӏелим наха, масалан, ворхӀ дийнахь, ворхӀ дийнахьа цунна и хьайд хилчи, хӀора баттахьа, ворхӀ дийнал совдаьлла дерг, масалан, 8, 9, 10 дийнахь дерг, иза истихьада ду, и цӀий дӀа а доккхуша, тӀаккха хӀора ламаз, шен ламаз оьцуша ламаз дийр ду цо аьлла. Нагахь санна и цунна Ӏадат дацахьа, масалан, керла хьайд долийла йолуш йолу зуда санна я йоӀ санна, цунна и вай хьахийна йолу йиъ башхалла царний къастор ду цо, хьайданний, тӀаккха иза дамул истихьади цу юккъехь. Иштта эцу кепехь лоруш ву, даим, масалан, хьатӀа ца соцуш волу стаг, я даима хӀаваъ арадуьйлуш волу стаг, масалан, шен цхьа цамгар бахьана долуш. Иштта волчу стага хӀун дийр ду? Ламаз, хӀора ламаз, ламаз оьцуша ламаз дийр ду цо. Масалан, хьатӀа ца соцуш волу стаг, даим тӀадамиша ца соцуш волу стаг, я ламаз даим карадуьйлуш волу стаг саццаза. Иштта волчу стага хӀора ламазна ламаз оьцуша ламаз дийр ду цо. Ламаз хан ма-хилла, делкъа ламаз хан хилийкх, тӀехӀоьттинарг ламаз оьцуш ламаз дийр ду цо. И ламаз дечу хенахь цунна и ламаз карадалахь а, дан мегаш ду цо, дийр ду цо. И ламаз дӀадийр ду цо. ШолгӀа ламаз хан тӀекхаьччи, иштта ламаз эцна ламаз дийр ду цо. ТӀаккха, амма нагахь санна цхьаверг хуьлу, масалан, хьатӀа атта ца соцуш, тӀадамаша саца ца соцуш. Амма цхьа жимма хан яьлча, я соцуш хуьлу цунна. Иштта волчу стаго собар дан деза, важа ламаз хан цунна тӀехӀуттуш яцахь. Масалан, делкъий малхбузий юккъехь 3 сахьт хан ю-кх, ну, 1 сахьт даьлча дӀасоцу-кх цунна иза Ӏадатехь. Ткъа собар дина шен саццалца, цул тӀаьхьа ламаз эцна ламаз дийр ду цо. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: Ӏелас баха: كنت رجلا مذاء, ша дукха мази йолуш вара ша. Дукха хуьлура шена и чӀогӀа и мази ялар. Мази иза вай хьалха а дийцира дарсехь, стаг дӀахьаьжжа хуьлийла иза, я ойла ярца хуьлийла иза, я хӀусамненца ловзарца хуьлийла иза, дуьххьара цунна долуш долу хи ду иза. ТӀаккха важа мани йоцуш. Иштта и дукха хуьлура шена боху. فأمرت المقداد. И хи далар, и мази ялар дукха хуьлура шена, Микъдаде элира ша: أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم, элчанга хаттахь цу хьокъехь аьлла. Кхечу хьадисашкахь деана, Ӏелана эхь хетара элчанга хатта, хӀунда аьлча элчан йоӀ ФатӀима Ӏелигахь хиллан дела. Цундела иштта долу хеттарш, масалан, невцо шен стундега, стун вежаршка, масалан, хоьттуш ма ца хуьлий. Цундела эхь хетан дела, Ӏелас Микъдаде хаьттира. Микъдаде элира, иштта хаттахь аьлла элчанга, صلى الله عليه وسلم. Иштта хӀокху хьадисехь гойту вайна, ца кхеташ долу, ца хууш долчу хӀумангахьа Ӏелим нахе верза везаш хилар. Мел эхье и хӀума далахь а, муьлхха некъ лехха, эцу хаттар тӀедахьийта дезаш хилар. Хьайна хатта эхь хетахь, кхечуьнга хаттийтина. Иштта, масалан, зударшца долу хьал а, элчан, عليه الصلاة, тӀеэна, аьлла-кх цо, и хаттар, шен долуш долу хаттар, ма-дарра дӀааьлла цо. Эца сахьабияс, ФатӀима бинт Аби Хьубайшо. Цундела динехь долуш долу хӀума довза а ца девзаш, Ӏайш яц дерг, хатта аьтту болуш, хатта деза. ТӀаккха эхь хетахь, муьлхха цхьа агӀо лехха а хатта деза. Цо хаьттира, فقال, элчано элира: فيه وضوء. Иштта и мази яьлчи, ламаз эца деза аьлла. Ламаз эца деза цо. Цо гойту вайна, хӀокху хьадисо гойту вайна, мази цо ламаз дохош хилар. Ламаз карара доккхуш цо хилар. Иштта, масалан, и мази яьлчи, и мази тӀекхетта йолуш йолу меттиг, и мази яьллачул тӀаьхьа, тӀаккха цӀано ян еза цо, элчано ма аллара, عليه الصلاة والسلام: توضأ, ламаз эца, واغسل ذكرك, и бехке меттиг йила а йила. Кхечу хьадисехь деана: تغسل من ذلك فرجك, иштта и мази яьллачул тӀаьхьа хьайн бехке меттиг юьлахь, وأنثييك, то есть йолу бехке меттиг юьлахь, وتوضأ وضوءك للصلاة, ламазан оьцуш ма-лара ламаз эца дезахь аьлла. Иштта и бедар тӀекхетчи, и бедар йила езий, масалан, Ӏаврат, бехке меттиг, йила еза элира элчано, عليه الصلاة والسلام. Амма и бедар тӀекхетта йолуш йолу меттиг, иза и меттиг йитта езий, йила езий аьлчи, я декъа тӀе цу тӀе хи тоьхча кхачам бу аьлла. Дукхах болу Ӏелим наха йила еза боху и меттиг, хи а тухуш, хьакха а еш, масалан, йила еза боху. Иза ШафиӀи мазхаб ду, дукхах болу Ӏелимнийн мазхаб ду. ТӀаккха имам Ахьмадера еана цхьа риваят ю, цу тӀе декъа хи тоьхчахьана кхачам бу аьлла. Делахь йилар гӀоле дерг ду. Ткъа тахана эцу тӀехь кхачам бийр бу вай, ламаз карара доккхуш долу хӀума и кхоъ дара, тӀаккха наб кхетарра, истихьада, иза хьайдал совдаьлла догӀуш долу цӀий зударшна. Иштта мази, стага ойла ярца, масалан, я муьлхха цхьана хӀуманца шахӀват меттадаьлча дуьххьара долуш долу иза, и хий. И кхо хӀума ламаз дохош долу хӀума дара, ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.